Uas nyob zoo cov phooj ywg na, uas nej tos kuv ntev lawm thiab uas kuv tsis tau los qhia rau nej. Tau peb hnub no tsis tshua xis neej pes tsawg thiab, tham lus txhawv txhawv qab nej noog tsis tshua tsaug thiab noog tsis tshua laib los thov txim ntau thiab na yom. Kuv ho tuaj qhia li no thiab tuaj hais li no rau hauv no xwb los tej zaum tsam nej muaj qee leej qee tus hais tias kuv dag nej, tiam sis tam sim no yog tias leej twg yog ib tug tib neeg kuv hais li no, leej twg nyiam kawm los kuv yeej qhia tau, tab sis kuv qhia rau hauv no xwb ntshe tej zaum nws yuav tsis tseeb thiab ntshe tej zaum nej xav tias ntshe kuv dag nej thiab, tiam sis mas kuv tsis dag nej. Tam sim no kuv yuav muab kiag phau ntawv uas kuv phau ntawv txuj ci ntawd, kuv yuav muab kiag los rau nej saib es nej thiaj li yuav ntseeg. Nej kawm tau mus los kuv tsuas xav tias kom nej mus siv muaj txiaj muaj ntsim thiab, siv muaj txiaj muaj ntsim thiab pab txhua tus los pab, thov mus pab los kom zoo, kom muaj dawb muaj huv noj qab nyob nyab xeeb. Li ntawd kuv thaum kuv tau kawm los kuv kuj coj mus siv pab niam pab txiv pab kwv pab tij, kuj yog tias zoo heev thiab, kuj pab tau kawm lawv kawg nkaus thiab. Kuv phau ntawv no tsis muaj leej twg muab rau kuv, tsis yog tias kuv yuav, nej mus yuav tom tej tsis lam muaj tsis lam tau na. Ntawm no kuv ib tug neeg siab ncaj siab zoo es kuv mus txog tom hauj sam hauj sam thiaj li muab tau ob phau ntawv no rau kuv. Ob phau ntawv no kuv muab tso nej saib ze no, yog tias nej mus nrhiav yuav tej zaum nws yuav nyuaj rau nej, nws yuav tsis muaj coj yim qhov uas nej xav tau na. Phau no tsuas yog kuv ib leeg thiaj muaj xwb. Tam sim no kuv ho tsis yog tias kuv yuav nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab, nej txawm tias nej xav tuaj kawm los ntshe tej zaum nej tuaj, kuv tsis nyob hauv tsev ces ntshe nyuaj rau nej thiab. Yog leej twg nyiam kawm no los tos kuv los vaj los tsev tso, leej twg ho nyiam kawm no los kuv mam li qhia tau rau nej thiab. Phau no na, phau uas hauj sam muab rau kuv yog phau no. Qhov nej saib tam sim no yog tus uas npuam tab na. Nej saib meej meej nej thiaj paub na. Ib chim no kuv yuav qheb rau nej saib. Nws kuj yog ib phau me me thiab xwb. Tam sim no kuv yuav qheb rau nej saib na. Hais tias nws zoo li cas kuv yuav tso ze rau nej saib. Nws muaj vib thim siv thiab txhua txhua yam nyob rau no lawm. Kuv tso ze no nej thiaj li pom meej. Tab sis kuv tso li no ces tej zaum nws yuav pom tso quav li ntawd xwb. Yog tias kom muab pub nej txhua leej txhua tus no thiab kuv yuav tsis kam pub. Phau no thiab na, phau no nws tuab zog. Kuv tsis nco qab, kuv nqa tau los ces muaj ib hnub kuv mus ua hauj lwm lawm ces kuv tso rau ntawm ib lub qhov tshais tab sis ntuj los nag loj heev ces ua rau nws ntub tas ces thiaj li zoo li no tas lawm. Saib nej qhov nej pom no ne. Leej twg nyiam kawm los yeej tuaj tau, tab sis mas tam sim no kuv tsis muaj sij hawm, kuv tsis nyob rau hauv tsev thiab. Vim tias nej tos tos kuv tias kom kuv tuaj qhia rau nej, kuv yeej xav tuaj qhia rau nej, tab sis kuv xav tias kuv qhia cov txuj ci uas nws loj thiab siab ntawd mas tej zaum nej kawm mas peb ua txhua ib yam kuv muaj hais lo lus tag nrho hais tias peb ua tib neeg nyob ntiaj teb no tus siab zoo siab phem los yeej muaj. Ces lawv kawm tau mus kuv yeej qhia coob leej rau lawv ntau tus coj mus lawv muab siv ua dog ua dig thiab lawv coj mus ntaus tib neeg, muaj kev tsaus mob txaus ntshai thiab. Kuv thiaj li tsis tshua kam qhia pes tsawg lawm na. Hais yog hais leej twg tuaj mus ntsib thiab ntsib kuv cov phooj ywg uas kuv tau qhia rau lawv los lawv yeej paub kuv zoo. Kuv tau qhia rau lawv coob leej ntau tus los lawm thiab. Kuv cov txuj ci no kuv tsis lam muab coj mus qhia rau ib tug tib neeg ua dog ua dig, vim kuv qhia coob rau leej ntau tus lawv coj mus siv twb tsis muaj txiaj muaj ntsig dab tsi lawm. Tam sim no kuv tso rau hauv no, kuv tso kuv phau ntawv li no, kuv los qhia li no rau nej xwb. Yog tias lwm, tam sim no hnub hli twb yuav tas lawm thiab, hnub no twb yog hnub uas 29, hnub 5 hlis ntuj na. Es kuv yuav tos kuv tej txuj no kuv tsis lam coj los tham ua dog ua dig li no rau nej, kuv yuav tos kom lub hli ntsa ntsa, thaum lub hlis ntsa ntsa ntawd nej mam li kawm mas nws thiaj li muaj zog thiab nws thiaj li zoo rau nej. Ces thaum ntawd kuv mam li qhia xwb, nej kawm los nej tsis kawm hmo ntuj xwb, nej txhob kawm nruab hnub. Kuv yuav qhia rau nej, thiab thaum uas kuv qhia rau nej lawm, kuv yuav thaij ib daim duab zuj zus tuaj rau hauv rau nej saib, tab sis kuv hais rau ib tsoom tuaj kawm, kuv tsuas qhia rau nej kawm ua ntej xwb, kuv yuav tsis qhia kev txoj kev siv rau nej na. Yog hais tias leej twg muaj siab kawm tiag tiag no, kuv mam li hu tau xov tooj tuaj nug kuv los yeej tau, kuv mam li qhia kev siv rau nej xwb. Ho yog hais tias kom kuv qhia tas tas rau nej mas kuv yuav tsis qhia thiab. Kuv yeej xav kom qhia tas tas kom txhua leej txhua tus nkag siab, kuv tsuas qhia kom zaj txuj ntawd kom nej txhua leej txhua tus nkag siab thiab nej kawm tau yooj yim thiab. Tiam sis hais txoj kev siv no mas ntshe kuv yuav qhia tom qab zoo rau nej. Vim tias kuv qhia rau nej yog tias qhia tej txuj kho mob kho ntshav kho nkeeg li ntawd xwb mas kuv yuav qhia tas tas rau nej, tab sis yog qhia tej yam uas tiv thaiv yus tus kheej los yog tias muaj nws phem ua li cas rau yus tej los yus siv yus lub uas zog lauj xeeb thiab yus lub ntsis lauj xeeb ntawd mus ntaus los tej no mas kuv qhia rau nej thiab, tab sis kuv yuav tsis qhia kev siv rau nej. Es thaum twg nej kawm tau nej nco nco tau nej tus kheej los nej mam li hu xov tooj los sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia rau nej los yeej tau. Es kuv xav tias peb ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua los yog nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb tsuas xav kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev nyob nyab xeeb haum huv xwb. Es yog li ntawd leej twg nyiam kawm los kuv yog ib tug tib neeg zoo thiab kuv tsis lam tias yuav muaj lawm kuv txawj los kuv yuav tsis qhia nej, kuv yuav qhia rau ib tsoom me tub me nyuam rau tom qab ntawd tau khaws cia tseg, tsam muaj ib hnub twg nws tsis muaj kuv lawm ces tej txuj tej ci no nws yuav poob tag. Qhov ntawd nej saib zoo zoo, nej mus nrhiav tom tej yuav hauv kiab hauv khw yuav nws tsis lam muaj na. Nej tsuas mus tom hauj sam thiaj muaj, tab sis hauj sam yuav tsis muab yooj yim npaum no rau nej thiab. Kuv phau ntawv no tos kuv mus tom hauj sam, hauj sam muab rau kuv los kuv mus kom hauj sam pab kuv saib moov seb kuv lub neej yuav mus tom ntej zoo li cas no. Hauj sam saib saib tas, kuv tsis paub tias hauj sam xav li cas hauj sam thiaj muab tau phau ntawv no rau kuv hais tias kom kuv nqa coj los kawm. Tej yam uas zoo uas kuv yuav tsim nyog kawm tau thiab kuv yuav pab tau mas kuv yuav tsum ua kom kawg kuv lub peev xwm. Yog li ntawd hauj sam thiaj tau muab phau no thiab phau uas tam sim no, ob phau no, nws yog lus Nyab Laj xwb na, phau ntawv Nyab Laj xwb, yog hauj sam peb kuv nyob rau Nyab Laj xwb ces Nyab Laj xwb. Nej muaj qee leej qee tus nyob rau sab Nplog teb los Thaib teb ces tej zaum ntshe nej, yog tias kuv qhia tuaj los ntshe nej tuaj pom los nej kawm nyuaj zog thiab, tab sis leej twg nyiam kawm tiag no kuv mam li qhia lub suab kom meej thiab kom tseeb rau nej, nej mus kawm thiaj tau. Tau peb hnub no kuj los sib xaws qab kawg nkaus thiab. Thaum kuv qhia tas lawm nej xav kawm yam txuj dab tsi, hais txog kho mob kho ntsab kho nkeeg mas kuv yuav qhia kom tas tas rau nej, tab sis yog qhia txog uas txuj uas li kuv tau hais los tej yam txuj zoo zoo uas sib ntaus sib tua ntawd mas nyob tau los txog xyoo 2020, xyoo 2000 no ces tib neeg siab phem phem li. Txoj txuj ci dab tsi ces coj mus ua lwj ua liam thiab sis coj mus ua tej yam tsis zoo xwb, kuv thiaj li tsis tshua kam qhia rau hauv no pes tsawg. Yog tias nej nyiam kawm los cov txuj los, cov txuj uas siv ub no los nej tuaj ntawm kuv vaj kuv tsev kuv mam li qhia tau rau nej xwb, tiam sis yog tias kuv qhia rau hauv huab hauv cua rau nej xwb ces tej zaum ntshe kuv yuav tsis kam qhia rau nej, nej txhob xav li cas na. Kuv tsuas qhia tej yam uas nej tiv thaiv thiab thaum uas muaj ib pab neeg phem tej luag yuav ua li cas rau nej, es nej ua li cas luag thiaj ntshai nej xwb. Yam ntawd thaum nej kawm tau mus lawm kuv ntseeg thiab kuv cia siab tias tej zaum nws yuav pab tau nej thiab. Nws yog ib yam uas zoo rau hauv nej lub neej, yog tias nej kawm tau mus nej tsis txawj coj tsis txawj siv, ces tej zaum nws ua tau phem rau nej, tab sis kuv cov txuj ci no nws tsis zoo li luag tej txuj es yuav coj mus siv ua dog dig rau txhua tus tib neeg. Ces muab piv txwv hais tias tej txuj uas luag sib ua siv siv rau tib neeg, cov txuj phem phem ntawd na, kuv yuav qhia cov txuj ntawd rau nej thiab. Cov txuj uas thaiv cov ntawd thiab tua tej yam ntawd na kuv yuav qhia rau nej thiab. Tiam sis peb los sib ntsib li no es ua dab tsi nej mam sau ntawv los hu xov tooj rau kuv. Tej zaum kuv twb qhia kuv tus uas Facebook rau hauv no thiab, tej zaum Hais tias tsis nkag siab qhov twg thiab xav paub txhua yam ntxiv no los hu tau tuaj rau kuv tus Facebook los yog kuv tus xov tooj los yeej tau. Es peb los sib ntsib li no xwb, muaj dab tsi kuv mam li ua sau ntawv rau nej na. Kuv phau ntawv no yog muaj phau no, nws kuj muaj yam txuj ci nyob nraud thiab tab sis nws muaj ib yam uas qhia txog yus tus kheej tus yam ntxwv kom ua tau ib tug tib neeg ncaj ncees thiab muaj lub siab dawb siab huv yus thiaj li yuav pom qab pab txhua leej txhua tus thiab. Tab sis ua ntej uas nej yuav los kawm kuv cov txuj ci no, thov nej ua tib zoo xav hauv nej tus kheej kom uas tseeb tseeb thiab yog yog tso nej mam li los kawm kuv thiaj tsis lig rau nej. Tsam muaj ib hnub twg nej kawm tau nej tuaj mus siv nws tsis muaj laij thawj dab tsi rau nej ces kuv pab tsis tau nej, nej ho tu siab rau kuv tias cas kuv ho tsis qhia rau nej. Tej yam no yog tias leej twg yuav los kawm los thov xav kom zoo zoo thiab xav kom tseeb tseeb tso. Nws kuj yog ib yam uas pab niam pab txiv pab kwv pab tij txhua leej kwv tij neej tsa thiab tab sis yog muaj ib yam uas kev kev dab tsi kuv tsis nco qab lawm thiab. Nws muaj kev txwv thiab, nws muaj txwv thiab nws muaj kev txwv thiab. Es yuav txwv thiab yus ua tib zoo siv nws thiaj yog ib yam uas zoo zoo rau yus. Es tej yam no kuv mam li qhia tom qab tom ntej rau nej. Es peb los sib ntsib li no xwb, muaj dab tsi los kuv mam li ho qhia txuas ntxiv rau nej los yeej tau. Es peb los sib ntsib li no xwb. Es muaj dab tsi txog hnub uas xiab 13, 14, 15 ntawd mas peb hmos no kuv mam li qhia tau rau nej xwb os, ib zaug xwb os. Yog tias dua cov ntawd kuv yuav tsis qhia rau nej os. Vim tias nej paub xwb, yam txuj no nws tsis zoo qhia ua dog ua dig thiab tsis zoo coj los hais ua dog ua dig li no mas kuv tsis kam qhia rau nej. Kuv los tam sim no ua hauj lwm nyob rau ntsoog thiab xwb, ces tej zaum nej yuav ntsib kuv tsis tau pom ntsej pom muag thiab, nrog kuv tham tsis tau lus pom ntsej pom muag na, tsuas yog tias hu hauv lub xov tooj xwb. Yog tias xav tuaj kawm txuj ci tiag tiag no los tos kuv los vaj los tsev, nej mam li tuaj kawm los yeej tau thiab. Peb los sib ntsib li no xwb, muaj dab tsi peb mam sib ntsib tom qab dua cov phooj ywg.